Beli. Nyanyi. Hah? Nyanyi. Kan tawang. Ih. Tawang beli sama takon. Oh, aja. Kan sangit beli. Iya, sangit. Polon boh. Pesuang ba nyingit, pesuang ba nyingit. Hah? Pesuang ba nyingit. Jani pesu. Oh. Dija pesuang? Di sisi tengah. Tengah di tengah pesuang. Padah, mina tengah mau keledan adané to. Oké, to. So. Jani. Oh. Nah, nah. Iya. Bapak sujang. Kayak. Hei. Bapak su. Orang nyi pesu lagi ada nemles nyi pesu. Kénkén nak pesu sing temles sing waé. Wah, dadi pragina, kocok malu mara pesu. Hah? Kocok malu mara pesu. Oh, kocok malu mara pesu kéto. Oh, kéto. Ampura, ada dané sareng sami ibu-ibu yang ngocok. Ngocok apa? Hah? Ibu jadi cepat yang mulai, di koné ngerti ké munyi cangé. Kadang ngocok langsé. Hah? Ngocok langsé. Oh, kok ngocok langsé? Ah, magending malu, bo. Bo magending malu, ngocok langsé, pesu. Oh, magending. Ah. Oh, nah. Magending apa ya? Iya. Oh, magending biasa-biasa. Oh, gending biasa-biasa. Oh. Gending biasa-biasa. Nah. Biasa-biasa. Biasa-biasa. Engkén. Bayang orang gending biasa-biasa, pada bab magending biasa, pelit aja. Dija ada desa rai magending biasa-biasa. Gending desa rai. Hah? Gending desa rai. Oh, gending desa rai. Ah. Dadi gending lénan. Gending kéngkén. Gendingan geloten cidori. Gending dija né ada gending kéto. Pang cara di TikTok, TikTok. Wah. Tep, tep, tayar, tep, tep, tep. Mau TikTok ya udah milu mau TikTokan. Dikit sing man. Man mawar gén katé. Neng. Wah, sana ngomong. Ya ora sengah kéto kuping ya. Sing ngomong di banget dingeh ya ngomongnya sing. Dada bangit, dada bangit bani aturang ayah. Pang kéto suba, pang kéto suba. ibu ngigel monto ké misi dak sulung, ngasah tongos. Aduh. Iya. Bapak mana bani dura. Bébék galér céréwét pidan belum ilang. Aduh, aduh, ndang penulung. Lawang gerang, gerang, dacar. Mekone jani coba rasaya. Madama ada langit ngabulan-bulanan. Hah? Oh, iya. Oh, oke. Iya. Iya, apa lain? Ya Allah. Tanya ini apa ini? Iya, apa? Tawang aja, Bos. Cek sama. Merpati. Ayo, dengaran. Apa nih? Ini nih. Ini nih. Apa masalahnya? Gimana, Mi? Apa jemak? Jemak, jemak. Tuh. Udah dong, medih. Mi nak dengil itu nak iya, Mas Surya. Bakat nate, bakat nate. Itu mungkin bakat unduk-unduk. Nyi masih kéto, no kan bakat. Kéngkén. Tuni jemak nyi telun mau beragat gén nyi tu. Aja wé. Lembo lamat tadi ni. Hah? Lembo lamat tadi ni. Oh, lamat, ampura, dedare sareng sami tiang lamat kéto. Lek-lek ati, ilmu ni semangat kan mau karya dini. Ilmu ni semangat nang ngatur ngayah nyi. Semangat nih boleh nang ngatur ngayah. Ayo, semangat, semangat. Semangat. Ya mau semangat, mau ngekek, orang mau nyanyi jam 7, bang subuh neked dini, ngekek jam 8 sing ke dini, nen. Berarti lamat ya, Mas? Lamat. Aduh. Ada bisa terlambat, Roy? Hah? Ini yang dua ada bisa terlambat. Beli kan alunan tadi nih. Alunan, jam 7 nu suung, ini jam ke dini. Oh, kan kedurenan. Hah? Kan jangan terlambat ada nih. Kan, oh, montor ya. Kéngkén. Maksudnya engkén tuh? Maksudnya, cang bang malun tadi ini beli durian kan beli terlambat. Gitu. Sing gitu sih maksud cang mau takon nih. Maksud beli kéngkén. Maksud cang mau takon tuh apa ngeranang nih jadi bisa terlambat nih. Oh, gitu. Ada alang bedetang. Ampura dedane tiang manten alang. Nah, kéngkén lah. Tiang kan mereka ngabona, tiang mata ngabona mai. Ngaba Honda? Ya, ngaba Honda. Senang malah kati. Engkén? Ngaba Honda mai. Ya, ngaba Honda. Honda apa? Honda Yamaha. Engkén? Dija ada Honda Yamaha, Ngit? Adi sing ada orang. Sing ada Honda ya Honda, Yamaha ya Yamaha. Oh, melé lah, Bu. Honda, Honda, Yamaha, Yamaha. Oh, berarti ini apa, cang? Apa? Honda, Honda. Sing Yamaha, Yamaha apa, cang? Ini apa, cang? Honda, Honda. Engkén? Dija ada Honda, Honda. Ya, orang melé apa Honda kono. Honda ya Honda, Yamaha, Yamaha. Nah, ini apa, cang? Honda, Honda. Iya. Maksud sing kéto sih maksudné Honda. Oh, lah jadi lemu. Eh, oh, merek Honda itu apa? Apa produk merek Honda? Liu. Apa, apa? Ada Supra. Oh, Supra. Ada Scoopy. Ada Vario. Ah, coba apa, cang? Apa? Honda Vario. Apa? Honda Vario. Eh, bungut. Kéngkén? Vario, Vario, bungut itu tulis nih. Hah? Vario, Vario. Sing, Vario kéto, sing. Nggih. Honda Vario, cang nyilih Honda kén Vario. Iya. Tuh, tuh, balang busan mati Honda jema nyilih terus kén Vario. Honda nyilih si Vario. Ampura tiang nyilih jak Vario. Honda Vario itu apa? Honda Vario itu Scoopy. Nah, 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 nah. Ngerti, Bu? Ngerti, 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 ngerti. Mara ngerti, Bu. Di dunia masih nyambung otaknya. Oh, jadi mau ngaba Scoopy benane mai kan énggal sing kena macet. Apa énggal? Mara jema Honda seret majalan, Bu. Lah, lengit nih. Lah, lengit nih, kok. Dijet lah. Hah? Dijet lah. Di tangki ya. Aja mara buka yang kaki duduk lah, Bu. Yang di jalan lah semuyat lengit. Apa sing tawang? Eh, beli. Cang mau ngerti, Ngit, lengis lah tuh di tangki, cang mau ngerti tuh, cang orin, Bin. Maksud tak, ini kan ling Perian nih. Oh, ling Perian. Ling Perian tuh mau jalan mai. Dija di gumi apa? Di Mengwi. Nah, tuh mau takon cang. Di Mengwi. Di Mengwi. Di Mengwi. Nah! Apa sing dingeh? Yo, bongol, tiban orang bongol tuh. Di Mengwi. Di Mengwi. Oh. Lah, lengis. Lah, lengis di Mengwi, kéngkén terus. Mati, Honda. Mati langsung itu. Oh. Subuh lantas mati. Telepon Vario, nak yang lah, Honda. Mati anaknya tanggung jawab. Misi nelpon Pak Rio. Telepon ayong lah, Honda. Kéngkén bunyi nelpon Pak Rio. Halo, Pak Rio. Anu, Honda mati, Scoopy mati, Pak Rio. Kata, ya, Scoopy dia nak bunyi, kata ya. Betul. Ni Scoopy ni putih ni. Ya, yang sing lah, kata. Pak Rio nyilih, masa Honda lah kena. Tuh ya, Pak Rio tuh nak. Sing tawang kan kajemak kan anak tuh. Ini sing ada ning ngelah, nyumah ngajak nyemak tuh. Ada Bu Rio kan, sing nawang masih. Oh, ini kena ngelah tuh. Dia wajib di rumah lah. Oh, dia wajib, aduh, eh. Heeh. Mau jalan desa? Telepon dia wajib. Biar nelpon. Nah, iya, ragane lah paling yang, eh. Enggak bunyi nelpon Dewa Aji. Ratu, Dewa Aji, paling yang tan kari, gitu. Mati ya, sing nu kan. Nak mati kan sing nu. Mati, tan kari, gitu. Ya, dijawab bunyi, anun yang, anun yang, dan Scoopy kari tiki, tapi tan kari. Eh? Kan tadi kata dia. Nu ditu tapi mati, kata. Oke, gini maksudnya. Nu ditu tapi mati. Gini, gini. Nu ditu. Nah! Kéné, kéné maksud kita, kéné maksud. Kena ya, kena kebet matur si Dewa Aji. Dewa Aji. Harus munyi halus. Munyi halus, Scoopy mati tuh. Sing tawang halus nih. Jadi anak mati tuh, orang kan di desa tuh nak tan kari, nak sing nu. Halus nih tan kari. Tuh Dewa Aji, tuh Scoopy tan kari. Eh, ya motor tuh halus enggak? Hah? Alus itu. Oh, gitu. Biasanya niki Sekupi mati dadi. Oh, gitu. Padam dadi. Oh, padam dadi. Oh, gitu alus ini. Oh, gitu. Begitu landasan? Hah? Begitu landasan? Mati ya, nah. Hah? Terpaksa danan dia mau mati ya, danannya. Uli mengui nanan. Ah, uli samping kéné. Kan ini Sekupi di samping, di samping. Cang bisa kerauh dia ngomong nyanyi nih. Cang ngerti nanan montor samping, cang nawang. Men uli dija nanan montor, Bu? Yang uli duri nanan sing nyogo ya. Mana malu? Ngedang. Di beten. Nyuwun. Apa sing tawang? Aduh, lengah jadi. Eh, yang lengis montor lah. Tetanan jojoh jak lengis langsung beliang itu. Dia lengis, sing dia lengis, sing ada ini. Dia ini lengis? Iya. Di Pertamina. Iya. Di Mengwi. Di gas mati montor tuh, sing ada tepuk cang Pertamina. Pertamini. Eh, di sisi jalan ini di warung liu, liu, nang ngadap lengis di warung, liu, nang. Nah. Cepok kan ngomong cang mengerti. Di warung dia lengis. Di warung, Bu. Kudang liter. Hah? Kudang liter. Meliter, engseng. Men? Wadah pucung. Aing katro, ih. Oh, pucung tuh bawa liter? Oh, gitu. Ah. Tiang duang pucung berarti kan 2 liter, Bung, eh. Ah. Apa gitu, terus jang, anu, jang yang lengis cona. Baru jang tiang lengis cona, beli. Kéngkén nih. Muyad lengis. Aduh, dia bisa muyad, nih. Tangki ikat yang buka. Yé. Misalkan, maafkan saya. Saya mau lengah saja buka, ada baru tangki, ya. Nah, buka tangki, baru hidup, Bang. Konen. Kéngkén. Tutup tangki malu. Iya, saja tutup tangki, baru hidup, Bang. Konen. Sadel tekap malu jep. Apa? Sadel. Sadel? Ah. Mesti saya sadel. Woi. Kudianya negain. Majujuk dengan. Ulu, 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 ulu. Masih. Mesti sadel apa kang gitu aja. Di jawab aja sadel yang gitu ya. Mesti sadel bongai ulu, ulu, yang. Keras di ngomong ya. Sekupi sih mesti sadel. Mesti sadel. Ah, jadi mau hidup Sekupi ya? Mau hidup tak Sekupi ya? Ah. Mara, mara, acung cang di kena. Hah? Iya. Sekupi apa misi gigi? Ulun pidan Sekupi misi gigi, nah. Ati misi gigi, Sekupi Déwa Aji itu, ah. Sing ada Sekupi misi gigi. Pada bengkong saja buat siang ngabod ini parkir itu kan parkir. Misi gigi. Kan nih. Kan beli dah bengkong gitu, beli. Dagang. Ya, giginya itu ngatuk gitu, ah. Giginya ngatuk. Sing ada Sekupi misi gigi, apa metek dah. Ah, inget gasnya mulai apa ya? Mulai. Beketan tadi beringkit, beli. Tadi beringkit? Di beringkit, adi kerok, silok, basang gitu. Sing masalah deh, kok. Seduk. Aing layang. Wayah, bungut, nyé. Alus sing ngomong. Nak cang lah, anu basang, nak layang, nak seduk cang, anu. Ih. Hah? Orang ini ngompak, orang. Oh, seduk basang. Beli nasi. Beli yang nasi. Sing ada di beringkit. Ya, apa tuh, dagang apa tuh? Dagang nasi ya. Ada di dagang beguleng. Ya benar, benar, beguleng. Dagang nasi tuh liu, dagang nasi tuh, oh, dagang beguleng. Eh, gitu, sing dagang beguleng, sing. Dagang lalapan, lalapan. Oh, di dagang lalapan. Dagang lalap yang kecingnya. Apa belinya? Yang beli lele sih. Oh, pecel lele. Hah? Pecel lele. Pecel lele. Oh, ah. Engké beli pecel lele. Gitu. Mas, Mas, saya beli lelenya satu ya, Mas. Pahanya. Hah? Jangan yang beli. Ini beli lele. Beli lele. Yang mau beli lele, ngelek-ngelek nagih paha. Yé, coba, Bu. Beli ayam goreng, pasti takon, mau paha apa dada, Mas, pasti ketiang. Dan nama kita kan pan lele. Bingung, Mas, no. Bingung dagang lele. Oke, bener ya. Lelene mata tiang abang. Mana paha lele ni, Mak? Yang sing masih cecen kadang paha. Ah, begitu. Benar. Mas, kok saya yang ditanya, yang punya lelenya kan Mas. Di sana saja nak benahan, jadi pantatnya tangannya kaketan. Bahasa ya. Di sana saja nak benahin. Pasang gedeg. Nah, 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 yang penting saya mengerti gitu. Iya, ya, saya goreng lelenya gitu, Mas. Goreng lele, goreng, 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 gitu belebang. Belebang. Mbak, ini lelenya sudah matang, makanlah. Enak makan kan. Jadi berbahasa nih, setambah saja mau dengar. Begitu, begitu, makan, makan kan. Makan nih. Baru jemak tiang lele, Bu. Baru ko makan tiang. Enggak. Kumis sing misi, Bu. Aduh. Coba, Bu, meli lele sing misi kumis, kéngkén perasaan, Bu. Berarti lele cap-cap yang banget tuh. Mas, mana kumis lelenya, kok dak ada kumisnya, berarti lelenya cacat ya, kata tuh. Wih, ngejar masa, Bu. Jejeh hatinya, yo. Jejeh hatinya di sia entut jangan. Aduh, Mak, maaf, Mak. Lelenya perempuan, Mak. Oh, lele luh lah ada, Bu. Sing makumis, Bu. Oh, gitu caranya pang tawang lele luh, keluar lele muani. Oh. Yén goréng lele. Yén nu ngatut kumisné. Berarti lele muani, Bu. Yén kelés kumisné. Lele luh. Oh, ya. Ya, Mas, makasih, Mas, kakak. Kalau begitu, begini ya. Hah? Iya. Jadi begitu begini ada. Memang lu pernah ngomong apa? Yén cara Bali, yén kéto kéné nah, gitu, Mas. Oh, yén kéto kéné nah. Kalau begitu, begini ya, kan gitu. Dah, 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 begitu. Ya. Kalau nanti ada lelenya lagi datang bulan, jangan ditampah ya, kan gitu. Nyén nawang ada lele bajang di dalam nampah ya. Lele datang bulan. Coba nyén saja ada lele datang bulan, dija nyi meli pembalut lele. Oh, sing ada. Sing ada. Oh, kéto. Oh, ini sajan tinggalin di jodane di semangat itu. Tuh, utang ning lanang cabengong doang. Heeh. Seken né mula krama banjar ini di Sudimara. Sudimara kelod mula cek kompak luar biasa. Kompak. Yén cara saya, Engkén. Krama dini, krama banjar Sudimara kelod adalah krama banjar yang A, B, C, D. Oh, krama banjar yang A, B, C, D artinya? A, A, antusias. Antusias. Antusias ngaturang yadnya, ngaturang antusias, ngaturang ayah, cenik kelih tua bajang, makejang ngaturang ayah. Ngaturang ayah. Nah, B, bersatu. Bersatu. Oh, ajak makejang bersatu. Sing jauh anu sugih, ané lacur, ané ngaku, ajak pokoknya bersatu dan bersatu. Ngaturang ayah. Tujuannya bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. C, C, cerdas. Cerdas, eh? Maciri dini cerdas-cerdas. Dija tulis. Engkén. Ibu-ibu onyang kedas-kedas. Bang lu manus ning semengan. D, D, dedikasi yang sangat tinggi. Dedikasi, ya. Bangga sebagai warga masyarakat, apa adanya dini di Sudimara Kelod. Sudimara Kelod. Sing ngelekati, pokoknya bangga ninihin bumi. Oke, tuh. Gitu. Beli ngelah masyarakat yang A, B, C, D. Nyi? Cang lah masih masyarakat Sudimara yang A, I, U, E, O. Oi. Apa? A, I, U, E, O. A, I, U, E, O. Ada artinya? Ada. A, A, ada. Hah? Apa? A, ada. Ada. Tinggalin tuh masyarakat ini semangat. Nak ada apa itu? Nak pokar itu. A, ada. I, iya. Nak bujang ramé tuh, ada bondrés tuh. Oh, nak makarya. I, iya. U, udah. Saya cuma ulang-ulang. U, udah. Udah, engkén. Udah. Kajang pun. Saya tidak paksa ini bahan gitu. Aduh, yang penting jani kan suba ngaturang ayah. Ngatur ayah. Iya, apa adané dedané saya sami dini nak suba kenyel ngaturang ayah. Kéwala sing ada apa adané keneh né nu para gitu. Heeh. Cek uleng nu semangat ngaturang ayah. Cenik lih tua bajang jani lagu ngaturang ayah masih. Oke, tuh. Oh. Panglingsir kau jani. Oh, panglingsir. Benar. Oke, tuh. Yadnya puja wali, oh, puncak karya jani suba majalan. Saja. Panglingsir banyak dadong lerot loh. Oh, ajak ngaturang ayah. Ngatur ayah. Nah. Ayo. Oh, iya dadong.